Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, tajmaɛt n JSK, izwi n JSK. S lferḥ tameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad neqqim kra n tegnatin, anda ad d-nawi kra n yisallen, u diɣenni ad neqqim tagnit anda tzemrem ula d kunwi ad d-tawim awal ɣef wayen i d-iḍerrun. Ihi, lmezwir ass-akini imahat d leqdic n la JSK, ladɣa timlilit-ines n tiddukla neɣ match amical i d-yellan ass-akini dihina di Tazmalt di lwilaya n Bgayet, d timlilit i d-yellan gar la JSK akk d terbaɛt n la DGSN neɣ la police neɣ timsulta. D timlilit ifuken s sin yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi yiwen, yewwi-t-id Ḥemrun, ma d wayeḍ yewwi-t-id Nezla sur penalty. Anwi d-yekkan di temlilit akini, nezmer ad awen-id-nefk ismawen i d-yeffɣen kan i la première mi-temps, la deuxième mi-temps, u d la communication n la JSK yettabaɛen surtout la page Facebook, ur d-kemmlen ara anwi yuraren akkit, sersen-d kan la première mi-temps: Beckar Masten, Ḥedduc Lyas, Benxuḍa Nassim, Mekidac Nassim, Mebarki Rassim, Rayeḥ Malik, Al-Ɛurfi, wallah Ɛmar, Fellaḥi Ḥaǧ Ḥabib, Uqasi Yuba, Nezla Massi akked Lusif Marwan. Di la deuxième mi-temps, neẓra au moins à travers le but i d-yewwi Ḥemrun belli yekka-d di la deuxième mi-temps. Balak yekcem-d di la première mi-temps, ur d-tefka ara le détail, wid iqeddcen di taywant n la JSK, ur d-fkan ara plus de détails ɣef temlilit akini, d acu i d-yellan. Wiyaḍ tteswira, ṭṭfen-d yiwet tteswira mebɛid kan akka, nezmer même ad awen-tt-id-nesken akkagi, ṭṭfen-d yiwet tteswira mebɛid, nseyya ad tt-id-nessemɣer, ata d takini. Donc, d taki tarbaɛt i yuraren surtout la première mi-temps, donc imi d-kecmen akka d-nuder ismawen-nsen, terbeḥ de 2 à 0. Bon, c'est un match amical, c'est un match kan akka, c'est un exercice akken qqaren, asmi tella leqraya zik, il y a l'exercice yeshel, et umbeɛd il y a le problème. Akka, il y a les examens, il y a des exercices, plus un problème. Un problème, c'est plus important. Donc, pour le moment, c'est un exercice, c'est un match exercice. Mazal les matchs problèmes, akken tella leqraya zik, deg winna ayen yeɛnan le calcul, akken t-nessen nekni, i lɛahd-nneɣ nekni, asmi neɣɣar. Voilà, donc, d wakini i d asali amezwaru, la JSK akini tettwalim d akini, d ismawen ur ttwassnen ara akkit, ur ten-nessin ara akkit, melmi i d-kecmen akkit, Beckar Masten, Ḥedduc, Benxuḍa, Meqidac, bon, snit, Mebarki, Rayeḥ, Lɛurfi, Fellaḥi, d ajdid, Nezla, Lusif Marwan, twalam, yella Nezla, Uqasi, Lɛurfi, Rayeḥ akked Mebarki. Donc, nnefs pratiquement les joueurs d ijdiden, d melmi i d-wwḍen ɣer la JSK, soit ulin-d di les catégories yellan seddaw, neɣ tewwi-ten-id la JSK bac ad uraren, testenya-yasen les contrats, testenya-yasen les contrats bac ad ikinin d la JSK. Donc, d wakini i d asali amenzu, ifi nebɣa ad d-nawi akkagi. D acu nniḍen ifi nebɣa ad d-nawi ɛla ḥsab, donc, ayen d-iffɣen sɣur la JSK s wudem unṣib, ass-akini diɣenni, yessenga dihin deg Uqbu, i le siège, donc, le siège, le Soummam Laiterie, la laiterie Soummam, yessenga Crif Mellal akked Ḥaǧ Ḥamiṭuc Lunas, le PDG, le groupe akini n Soummam, ssengan lɛaqd lemɛawna, neɣ ad s-nsemmi, iwumi qqaren le sponsoring, neɣ, voilà, de partenariat, akken tsemma la JSK s yisem-is. Donc, stenyan ass-akini, ɛawden, d ɛawed i ɛawden astenyi lɛeqd akini. Donc, tteswira icba-yi-d Rebbi d taqdimt i d-fkan akkagi taywant n la JSK, neɣ imahat d tinna, c'est le même sourire, c'est le même ayennat, icba-yi-d Rebbi d taqdimt tteswira-yakini i d-yeffɣen ass-akini pour annoncer ayennat-akini, la convention de partenariat entre la JSK et Soummam Laiterie. Donc c'est la troisième année, d aseggas wis tlata i ufi akka i stenyan lɛeqd-akini, le partenariat, c'est-à-dire, c'est des partenaires, kul yiwen yesɛa un objectif, tura yennulfa-d la communication moderne, gagnant-gagnant, c'est-à-dire kul yiwen ad yerbeḥ, mačči d akellex. Voilà, akka tura i d-nnulfa, kul yiwen ilaq ad yerbeḥ, ad yawi lḥeqq-is, imi ara xedmen lɛalaqat, ccarikat zik, teswiɛin n zik, akken teẓram, imi ara ruḥen ad négocien, kul yiwen il a ses arguments, umbeɛd kul yiwen amek ara yuqem, amek ara yesɛeddi les objectifs-ines zdat n wayeḍ. Tura, c'est gagnant-gagnant, kul yiwen d netta ara, kul tama d nettat ara d-yefken des arguments belli wayeḍ ad yerbeḥ yes, ad yerbeḥ s-yes. Donc, d tiki d les conventions tura de partenariat, iwumi qqaren diɣenni gagnant-gagnant, c'est pas dans le cas-yakini, mais meḥsub newwi-t-id kan akka, imi d-nehder ɣef wayakini. Donc, stenyan ass-akini, s anwi iḥaren yessawal-d, ad s-yini ad yerju, arju-yaɣ kan, aql-aɣ nettprésenti-d l'actualité, umbeɛd ad d-nuɣal ɣur-k. Donc, voilà, donc, d tagi d les informations principales i d-newwi ass-akini. Ur ẓriɣ ara kan wid i d-yellan yid-neɣ akka en direct, ma tzemrem kan ad aɣ-d-tinim ma yella yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata. S'il n'y a pas de problème, bac ad nkemmel akkagi ar zdat. Umbeɛd, voilà, ula d kunwi ad d-tawim awal. Donc, d tiki d les informations yeɛnan la JSK, la JSK ass-akini tella-d tedwilt-nni txeddem service taywant la JSK neɣ la communication, anda d-wwin kra isallen, u diɣen c'est surtout le démenti-nni i d-wwin ɣef zeɛma gar Ɛebdeslam akked Ǧamal Mennad, nnan-ak ulac-it wakini. Donc, c'est, newwi-d fell-as nekkni iḍelli, teẓram i tedwilt i d-yellan i nexdem nekkni akked Racid Ḥamutan, d tadwilt i ara d-yettuɣalen kul ass lḥedd ɣef 7 tameddit, ɣef 7 tmeddit, nsemma-yas, donc, dimanche soir foot. Ad d-tuɣal akka kra n wussan, a wen-id-nexdem ayennat, a wen-id-nexdem, amek i s-qqaren, le générique-ines, ad t-id-nprésenti. Ad tuɣal, ad tt-nessemɣer ar zdat, ad s-nefk lqima kter n wayakini. Donc, voilà, akken teẓram la JSK diɣen mazal azekka ad turar gar NC Magra. NC Magra, azekka ara turar donc la JSK. Timlilit-agi tis snat, donc, neɣ yeffeɣ-d tura yiwen n lexbar, JSK NC Magra, donc, mardi, c'est mardi, donc à 15 heures, voilà, di Ras Lwad, di Burǧ Buɛrariǧ, ara urarent timlilit-akini. Donc, voilà, tura i t-id-annoncin Précisent-id, xaṭer iḍelli nnan-d kan i Burǧ Buɛrariǧ, taggara finalement ad uraren deg umkan neɣ yiwet la ville umi qqaren Ras Lwad neɣ deg quartier dihin Burǧ Buɛrariǧ, ur tt-ssineɣ ara. Voilà. Donc, umbeɛd, voilà, ad xedmen, c'est un test, bien sûr, diɣenni, wakini akka ara d-yili. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ, le match wis tlata ad d-yili le 15, le 15 ɣef 10 d uzgen di Lɛaǧiba gar la JSK akk d, voilà, akked l'Olympique de Médéa. L'Olympique de Médéa, ilaq ad teẓrem kan l'Olympique de Médéa, teqreb lǧiha n Ɛin Bessam, ruḥ akkenni, d abrid yettawin ar Berwagiya, Berwagiya, aql-ak di Lemtiya. Donc, tqerreb-d ɣer Lebwira, mi lǧiha nniḍen, mačči l'autoroute ara d-kken, ad dewren Lezzayer akkit, xaṭi, ad d-awin abrid n Berwagiya, wa ad d-alin ɣer Lemdiya. Voilà, donc, d waki d lexbarat yeɛnan la JSK. Ma d tamurt n Lezzayer neɣ la sélection algérienne, nettat, donc, ad turar azekka, l'équipe nationale, azekka ad tili turar deg unnar umi qqaren Jean Stadion de La Haye, donc, ad turar timlilit-ines akked le Mexique ɣef 9 n yiḍ, i wid izedɣen di tmura n berra, di Fransa, d wanda nniḍen, nekkni dakini ɣef 8 n yiḍ. Donc, voilà, ɛla ḥsab ayen i d-tewwi la FAF di le site-ines, tenna-d belli, nniɣ-as ad wen-id-ssaliɣ la photo i d-tefka la FAF ɣef winat-akini, ɣef le match-akini, ben, ulac-itt, waqila tḥerq-iyi. Voilà. Hata le stade, un grand stade, un beau stade, nekkni ur nesɛi ara le stade-akini, le stade-akini i ara turar tmurt n Lezzayer azekka, la sélection n tmurt n Lezzayer contre la sélection, donc, contre la sélection le Mexique, la sélection Belmadi, quand même, tesɛa 18 temliliyin, neɣ tura 19 temliliyin sans défaite, 18 neɣ 19 sans défaite, 14 les victoires, rebɛa les matchs nuls, neɣ ur ẓriɣ ara ma ḥesben-d le match n yiḍelli, ma yella ur t-id-ḥsiben ara, donc 15 les victoires, akked rebɛa les matchs nuls, c'est quelque chose d'exceptionnel i d-yeḍran i tmurt n Lezzayer. Donc, voilà, donc le match-akini ad d-yili azekka ɣef 8 n yiḍ par rapport l'horaire-nneɣ, l'horaire algérien, l'heure algérienne. Timura n berra, di Fransa, di l'Europe en général, donc c'est à 21 heures. On verra si sera télévisé. Apparemment, il sera télévisé sur la chaîne, les chaînes publiques algériennes. Voilà, donc, ma tzemrem ad tent-id-captim. Normalement, din ara d-ilint temliliyin akini. D waki kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-nini kan amulli ameggaz tamezwarut i Kamal Ɛebdeslam, yewwḍen iḍelli 62 iseggasen di leɛmer-is, nettmenni-as teɣzi n leɛmer, ṣṣeḥḥa, lehna, akked le succès, ladɣa d la JSK. Donc, voilà, ilaq kan ad teẓrem Kamal Ɛebdeslam yurar di la JSK di 78 armi d 91, yella gar imyuraren ifazen mliḥ di la JSK. Yella diɣenni ussan-akini l'anniversaire diɣenni n tlalit n Bambout Usama, ad nettmenni-as ula d netta, nettmenni-as ad teɣzi n leɛmer, u diɣenni ad yaẓ mliḥ di leqdic-ines akk d la JSK. Lexbarat ussan-akini, surtout wwin-d ɣef Muḥend Crif Ḥanaci, aselway aqdim n la JSK, ad yili yuḍen, yekcem ar sbiṭar dagi Tizi Uzzu, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen. Nettmenni-as ḥellu s lɛejlan, aṭas, aṭas n wid i d-isellmen fell-as, i isellmen fell-as di les pages Facebook, di les sites internet, même les institutions, la FAF, l'USMA, aṭas n wid i d-iwwin awal ɣef wayakini, ttmennin-as akk i Ḥanaci bac ḥellu s lɛejlan, ula d nekkni nettmenni-as ad yeḥlu s lɛejlan, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen ad yili wwin-t ɣer sbiṭar Mustafa Baca, bac ad idawi dinna, umbeɛd imahat ad iruḥ, ad t-awin ad idawi di Fransa, par un avion spécial, un jet privé akken qqaren, ad iruḥ ar dinna, ad idawi dinna. Nettmenni-as ḥellu s lɛejlan, u ad d-yuɣal ɣer imawlan-is, twacult-is, di lxir d lehna. Aṭas, nniɣ-awen, i d-yewwin awal ɣef wayakini. I s-imennan ḥellu s lɛejlan, des messages d'amitié, de solidarité, de compassion, neɣ kul yiwen amek ara s-isemmi, gar-asen wiya d tanemhalt n la JSK, tewwi-d awal ɣef wayakini, tmenna-yas, tessufeɣ-d un message di la page Facebook, anda i d-tuqem, i teṭleb, yeɛni, elle a mis des vœux bac akkenni ad yeḥlu Mass Ḥanaci s lɛejlan. Xas akkenni aṭas i d-yekritikin la page officielle n la JSK, nnan-ak tɛeṭṭel bezzaf, ami d ass-akini ɣef lewhi n 12 i d-tewwi awal-akini, mais ulac fell-as, l'essentiel tewwi-t-id, ur ilaq ara nettu-t, Ḥanaci, nessen-it, nettqadar-it par rapport à aṭas n leḥwayeǧ. Tamezwarut, c'est une ancienne vedette. Ḥanaci yexdem, yeqdec la JSK mačči d kra. Yeqdec en tant que joueur, umbeɛd yeqdec en tant que dirigeant, iqubel lemḥani n la JSK tineggura-yakini, ami qrib i t-ččant, nenna-t-id acḥal d abrid, nekkni on essaie de comprendre d acu yessawḍen bac ad yesɛu kra iɣeblan di la JSK, i t-yewwin umbeɛd yettaxer à la tête n la JSK. Nekkni nger-d tiɣri acḥal d abrid, ur ẓriɣ ma tecfam neɣ xaṭi, mais nekk personnellement greɣ-d tiɣri acḥal d abrid, nniɣ-as ilaq ad s-rren azal i Ḥanaci, acḥal ayagi i t-id-nniɣ, parce que quand même un grand dirigeant, iɛedda, idiriji, yexdem ɣef la JSK, u diɣen yurar di la JSK, yefka-d, c'est pas possible ad yeqqim akkagi, ad yaɛer, ad s-yaɛer bac ad d-iruḥ ar lestad, parce que ikukra, llan wid les opposants-ines, ad s-id-xedmen lmacakil-nneɣ. I lweqt ideg amer d lebɣi la direction n la JSK ad tbeddel temsalt-agi, xas ur tettemsefham ara yid-s, quand même, ad s-tefk azal-is, ad d-iruḥ, s lɛezza, xas yella lxilaf n way gar-asen yimḍebbren, ilaq kul yiwen ad yesɛuzzu wayeḍ di temsal yeɛnan la JSK. Mbeɛd les affaires privées, kul yiwen win tt-ittalsen i wayeḍ, yella ccreɛ, yella ṣṣwab, llan leɛbad ara iferrun gar wiyiḍ, llan wid iferrun, voilà. Donc, d wagi i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tura, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, yella wi d-issawlen tura akka, yerja, yerja, umbeɛd iruḥ. Ma yebɣa ad d-yessiwel, c'est le moment. Voilà. Asawaḍ, donc, tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Mada bina s ttawil n Viber, bac akken ad ken-id-neṭṭef akken yettlaqa. Voilà. D aya i zemreɣ i wen-id-ḥawceɣ ass-akini comme information. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim i tedwilt-agi, ma ulac ur nettɛeṭṭil ara ad nruḥ. Xas yeɛni walaɣ-ken, Allah ibarek, teqwam, 218 i d-ikonekten yid-neɣ akkagi tura. C'est beaucoup. Voilà, anwa i d-yessawalen? Salem. Azul a Salem. Allô, azul a Dda Muḥ. Azul, ça va? Ɛeslama-k. Wellah, ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va? Aql-aɣ, lḥemdullah. Eh ben, lḥemdullah. Amek? Aql-aɣ nekni d lehwa. Ah oui, d lehwa, lehwa, ageffur, kul wa yeqqar-as lehwa, wa yeqqar-as ageffur. Ah, kul yiwen, akken i s-yenna Ayt Mengellat, kul yiwen taqbaylit-is. Kul yiwen taqbaylit-is, absolument, d awal lɛali. Amek? Voilà, nekkini bɣiɣ ad hedreɣ déjà f le match amical-nni, puisque je vais ramener un complément d'information, puisque la page officielle elle a mis les changements zgelli dans l'après-midi, après elle a supprimé la publication-ines. Ah oui, hein? Donc, ouais, là, xaṭer nekkini, j'ai suivi bien la page et apparemment, il y avait quelques commentaires dinna, xḍan akkenni, apparemment, ils ont supprimé la publication carrément. Donc, les changements i d-uqmen, c'était Kerroum à la place de Mebarki, Ben Cherif à la place de Ben Khouda, Hamroun à la place de Fellahi, Agiyeb à la place de L'Orfi. D wiki i d-uqmen de la page officielle. Eh ben, très bien. Nekk ur tbiɛeɣ ara, nniɣ-as, parce que fkan-d kan la composition de la première mi-temps, mbeɛd deg yimir ur d-rnan walu, donc j'ai pas remarqué. Non, même d'après, ils ont supprimé. Nekkini, j'ai suivi bien, j'étais bien branché, j'ai suivi. Et donc, wwin-d akka des choses peut-être ur sen-yeɛǧiben ara, voilà. C'est ça. Bah, je sais pas pourquoi ils ont supprimé. Mais sinon, l'avis-inu f le match, je crois que ce qu'on a eu, l'effectif, on peut dire que c'était les remplaçants i yelɛben. Oui, oui. Donc, bon, je dirais que demain, azekka ad fken la chance i probablement ce qu'on appelle les titulaires. Oui. Et le match n Lemdiyya, je crois, c'est le troisième match qui sera un match décisif où balak l'entraîneur, il aura sa première idée sur l'équipe type i yelɛben. Nekkini, vu akken i walaɣ, du moment qu'ils ont fait deux matchs amicaux, genre, entre 24 heures, c'est pour donner la chance un peu à tout le monde. Oui. Et le troisième match, c'est beaucoup plus pour, on va dire, faire une équipe type tamezwarut. Oui, oui, oui. Voilà, donc ça c'est par rapport à l'effectif, yakk d acu nwala, sinon, akken i d-hedren daɣen f les sélections, apparemment ça s'est bien passé pour la réserve. Apparemment, ils vont bientôt entamer les entraînements. Oui. Bah, de toute façon, on espère kan ad tkemmel kan akkaki di lxir d lehna. Inchallah, inchallah. Inchallah, il avance. Et juste, oui, oui. Inchallah. Et juste, mais bɣiɣ kan, axaṭer puisque iḍelli sliɣ-awen-d l'émission, bon, ur d-sliɣ ara l'émission-nni tuqmem kenwi d Dda Racid Ḥamutan, mais je l'ai regardé, et vous avez parlé de Boxing Day. C'est juste, je voulais donner une précision, mais ad yi-tsemḥeḍ f le Boxing Day. Bien sûr. Akken i d-ihder fell-as, netta le Boxing Day, c'est vraiment, ça part d'une tradition i xeddmen les Anglais, anga llan zik les aristocrates-nni yakk, ma xedmen di Nwal, le 24, et yakk la période-nni n Nwal, yettsemma ma xedmen imensi i yelhan et tout, le reste yakk n lmakla, ṣennant des boîtes, s l'anglais, il s'appelle box. Donc, le box d la boîte s l'anglais. Umbeɛd ttaken-t ixeddamen, ttaken-t yakk zeɛma igellilen yakk n temdint-nni, neɣ ixeddamen-nsen, ma ilin widen iksan ixeddamen ttaken-t. Donc, ça s'est resté yakk la période-nni, isem-is le Boxing Day, et c'était zeɛma des journées de partage, machin, yakk annect-nni. Donc, ce qu'ils ont repris di le football, c'était un peu sur la base-nni, zeɛma semman-ten les Boxing Day sur la base des journées de partage entre les familles et tout. C'est pour ça ils font le maximum de jouer les meilleures rencontres de la Première Ligue dans une période d'une semaine, anga tella les vacances scolaires et tout. Donc, pour assurer un certain partage entre la société. Absolument. Ben, donc, c'est le principe qui, depuis le Boxing Day, uqmen la période-nni, isem-is le Boxing Day. Eh ben, très bien. Ur t-nessin ara nekkni, tu nous enrichis, Mass Salem. Voilà. Merci beaucoup pour les précisions. Voilà. Akka ur ṭṭewwileɣ ara fell-ak, kini, bonne nuit, à la prochaine, inchallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup f l'émission-inek. Aya, beslama. Beslama a Salem. Tanemmirt-ik. Voilà, Salem, il nous a apporté deux précisions. Et puis, il y a snat les précisions. Tamezwarut ɣef l'équipe, anta i yuraren. Tis snat, voilà, twalam d acu i d-yenna ɣef le Boxing Day, donc amek l'origine-ines, et cetera. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, srid yid-wen. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment ou jamais, parce que ma ulac ma tṭulem, on est obligé d'arrêter l'émission. Donc, asawaḍ ɣur-wen ar 07 72 13 88 88. Voilà. Ah, ouais. Azul, lɛeslama. Azul, a Monsieur Belkacemi, amek tettilim? Lɛeslama-k, a Monsieur Ayt Abdelmalek. Amek tettiliḍ, ça va? Wellah, nḥemd Rebbi, ass-agi txedmeḍ direct neɣ ala? C'est un direct, aql-aɣ en direct, hein? Xaṭer tikwal ma d-ssiwleɣ, abrid ma ɛeddan ssiwleɣ-ak-id di la journée. Oui, oui. Non, non, dakini aql-aɣ en direct, aql-aɣ en direct, Mass Ayt Abdelmalek. Ad préciser kan i wid i d-isellen, ad préciser i wid d-isellen, Mass Ayt Abdelmalek, le sélectionneur le Soudan, donc voilà, Ḥsen Ayt Abdelmalek, bien sûr, nneɣ n dakini, n At Wasif, yak, c'est ça, Mass Ayt Abdelmalek? N At Wasif, exactement. Seg At Wasif, taddart Waḍra, exactement. Bala, selamak, voilà. Amek tettiliḍ, Mass Ayt Abdelmalek? Vous allez bien? D Rebbi, yeḥma lḥal, 40 degrés. Teẓriḍ dagi aql-aɣ nekkni newwa, yeḥma lḥal. Oui. Nekkni. Donc, ass-agi, bɣiɣ kan tazwara ad d-iniɣ azul akk merra. Akk lliɣ i Yimaziɣen, i Leqbayel anda ma llan, ṣḥab Tizi Wezzu, ṣḥab tudrin, Oui. Leqbayel-nneɣ anda ma llan, umar n ddunit, ncallah. Ad wen-d-nawi, ncallah, talwit d lxir. Ncallah. Donc, ass-agi, ur ẓriɣ ara ass-agi, tewwiḍ-d ameslay, waqila ur ẓriɣ ara acu yellan, donc nekkni nebɣa ad nsel cwiṭ ɣer lexbar n tmurt, acu i yeddan. Non, nekkni newwi-d kan quelques petites informations sur la JSK. Telɛeb ass-agi, turar ass-agi le premier match amical-ines contre la DGSN, l'équipe la DGSN terbeḥ 2 à 0. Mazal le programme yetteddu, azekka il y aura un autre match di Lbwira, Bordj Bou Arreridj, umbeɛd un dernier match contre l'Olympique de Médéa di Lbwira. Donc voilà l'actualité n wass-agi, ma tebɣiḍ ad k-tt-id-synthétiser akken akka rapidement, imi ur d-tesliḍ ara. Newwi-d ɣef aṭṭan n Muḥ Crif Ḥanaci, ad t-icfu Rebbi. Newwi-d donc ɣef le renouvellement de la convention n la JSK akked Soummam Laiterie, dihin deg Uqbu. Donc c'est un sponsor en quelque sorte de la JSK. Voilà d acu i d-newwi, donc les commentaires, à vous de voir d acu i tebɣiḍ ad aɣ-d-tawiḍ ass-agi-nni. Voilà. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ lḥaǧa, yeɛni, yakk deg wacu i d-tenniḍ, il y a un point important, lḥaǧa, yeɛni, kini bɣiɣ ad tt-id-iniɣ, ad profiter à l'occasion, yeɛni, ad ssiwḍeɣ sslam d ameqqran i Muḥ Crif Ḥannaci, wa s-nniɣ, ncallah ad as-d-ifk Rebbi, ncallah, ccfa. Ncallah ad t-icafi Rebbi, ad t-id Rebbi, ncallah, bxir wa ɛla xir, ar twacult-is. Xaṭer akken ibɣu yili, quand même une figure quand même emblématique i yellan di la JSK, ma en tant qu'ancien joueur, mais en tant que dirigeant, neɣ président. Donc, nessarem-as talwit, ncallah nessarem-as ccfa s lɛejlan akken qqaren, donc ad yuɣal bxir wa ɛla xir ɣer twacult-is d wexxam-is, ncallah. Ncallah. Oui. Wagi, donc, tis tnayen, yelha akka, la JSK tkumaṣi un match amical avec une victoire, donc moralement yelha, moralement yelha, donc nessarem-asen ad kemmlen, yeɛni dans le bon sens. Donc voilà, donc tura, ur neẓri ara championnat melmi ara reprendre di tmurt, donc ass-agi aql-aɣ akken i s-newwin, aql-aɣ nettraǧu avec s lferḥ d ameqqran, s championnat, ncallah. Absolument. Axxam des bons résultats, d acu nessaram. Donc, nekkini ur ẓriɣ ara kan, xaṭer tewweḍ-iyi-d une information belli que, donc, f tagi, xaṭer même nekkini ssawlen-iyi-d, aṭas i d-issawlen si tmurt taggara-agi. Bɣan ad confirmin toujours la licence CAF A-agi. Oui. Comme aql-i deg la xeddmeɣ di la fédération, nnan-iyi-d amek bɣan ad ẓren. Donc, nniɣ-asen a tarwa, le DTN di Lezzayer, il a appliqué que la loi, il a appliqué que le règlement. C'est pas une loi, mais c'est un règlement. C'est-à-dire, c'est, donc voilà, un entraîneur, quel que soit l'entraîneur, i yellan di tura di l'Afrique, ma ur yesɛi ara CAF A, il ne peut pas être sur le banc. Voilà, donc, donc, j'espère que wigad-agi i d-sellen, ad sellen i wannect-agi, belli ad s-t-id-confirmiɣ, d ṣṣeḥ. Mačči kan Algérie, neɣ spécifique kan i la JSK, neɣ medden ad ɣilen d ugur i yellan i lmend n la JSK, ala, wagi, yeɛni, yakk di tmura n l'Afrique, yeɛni, di les clubs, c'est comme ça, les fédérations. Donc, ass-agi, voilà. Donc, c'est, ur tesɛiḍ ara CAF A, tu peux pas être de la première division, exemple d'un pays. Sliɣ iḍelli, ihḍer-aɣ-d Mass, umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, yenna-ak i la Tunisie, il y a une autre licence, qqaren-as licence Match Pro ولا quelque chose comme ça. Ur cfiɣ ara mliḥ fell-as. Exactement, exactement. Mačči xedmen-tt les premiers, déjà twalaḍ tura, donc tura medden ɛeddan i CAF A. Donc medden atni tura di le pro, kecmen di le pro. Donc c'est un peu plus, un degré plus. Donc xedmen-tt di Merruk. Le premier stage, un stage pilote, yettwaxdam di Merruk, waḥed akka ɣur-neɣ i d-yenna waḥed lmendad n 3 snin, akka i d-yenna d 4 snin. Akken i yettwaxdam di Merruk. Donc ass-agi, bac kan ad ilin, akken ad ilint akk les fédérations kif kif. Donc, voilà, donc annect-agi ça confirme belli que normalement, d ayen ad d-yasen même ar Lezzayer, même di l'Algérie, ad yili le CAF Pro ar zdat, ad yili, donc ad yili un peu plus que le A, donc voilà, donc, voilà, voilà. D annect-agi. Parce que apparemment, la Tunisie, je ne sais pas, d'après ayen d-yenna Rachid, apparemment, ça c'est sous le conditionnel, ils ont exigé à des entraîneurs algériens la licence CAF Pro yakini. C'est-à-dire, am teqqel am ticki donnant-donnant. Neɣ xaṭi? Ur fhimeɣ ara, xaṭer ad igezzem usawaḍ, semmeḥ-iyi kan ma tzemreḍ ad as-d-talseḍ tikkelt nniḍen, ma ulac uɣilif. D'accord, d'accord. D'accord. D acu i d-tenniḍ? Ur fhimeɣ ara. Nniɣ-ak ma tzemreḍ ad as-d-talseḍ, ur fhimeɣ ara, ma tzemreḍ ad d-tɛawdeḍ, d acu i d-tenniḍ? Nniɣ-ak-id. Ḥamutan Racid, l'occasion. Apparemment, yenna-d Rachid, yenna-d, apparemment, waqila il y a deux entraîneurs algériens, ils leur ont exigé, la Tunisie, le CAF Pro yakini. CAF Pro yakini. Nniɣ-as, c'est comme si il y a un échange de procédés entre les Algériens et par rapport à Zelfani akked d wikini, neɣ xaṭi? Non, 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 je pense pas. Ad d-iniɣ, je pense pas. Bon, ça engage que moi, kul yiwen, ad d-iniɣ, je pense pas. Oui. Xaṭer CAF Pro, mazal ur d-yeffiɣ ara s wanṣib, yeɛni, dans toutes les fédérations. Nniɣ-ak, une fédération i ẓriɣ texdem CAF Pro-agi, un projet pilote, d Merruk i t-ixedmen. D'accord. Seg wass-nni, ur ẓriɣ ara est-ce que kemmlen le cursus-nni kemmlen-t, neɣ la t-ttkemmilen di Merruk. Wagi ẓriɣ belli di Merruk yella ccɣel-agi. Di Tunes, ur ẓriɣ ara ma yella, yella-d, mačči d ayen yetbeɛ ad yili ɣer zdat, mais akken ẓriɣ tura di Merruk, par exemple, ma tesɛiḍ CAF A Lezzayer, CAF A, mačči Lezzayer, c'est CAF A, txedmeḍ au Maroc. Ɛemrani, la dernière fois, Ɛemrani, yellan d l'entraîneur di Lǧadida. Ixdem di Lǧadida di Merruk. La preuve. Donc, avec CAF A, je demande ara nnas le pro, xaṭer tagi mazal, xaṭer nniɣ-ak attan, seg wass-i 2017 i bloquint au niveau de la CAF, au niveau de, C'est-à-dire di le Caire, mazal ur tefri ara. Donc, ad tura qbel ad régulariser le retard-agi, ad xedmen ayen, umbeɛd ad exigen CAF Pro ɣer zdat. Donc, pour l'instant, win yeksan CAF A, il peut travailler dans tous les pays. Dans tous les pays, ama di Merruk, ama di Tunes, ama di Lezzayer. Yenna-yi-d, mais balak Racid Ḥamutan yesɛa lḥeqq deg yiwet n lḥaǧa nniḍen. Ad k-tt-id-iniɣ. Di Tunes wala di Merruk, il demande l'UEFA Pro. L'UEFA Pro pour les gens i d-yusan si l'Europe. Wala d-yasen si l'Europe, ur yesɛi ara la licence CAF. Par exemple, ad tesɛiḍ l'UEFA A, ad k-inin ala efk-aɣ-d l'UEFA Pro, bac ad tiliḍ de la première division di Merruk, niɣ di Tunes. Wagi ẓriɣ-t. Wagi, tura balak ɛaqel d anect-agi i yebɣa ad d-yini Monsieur Ḥamutan Racid, d'ailleurs ad nsellem fell-as. Oui, dagi, je suis d'accord. Mais ma yella d la CAF, CAF A. Il n'y a pas, wagi, c'est, mačči d, tzemreḍ ad txedmeḍ, normal. Avec CAF A, tu peux travailler. Mais pour les diplômes européens, ilaq ad tesɛuḍ l'UEFA Pro. Voilà, l'UEFA Pro bac ad txedmeḍ deg winna, di Merruk, niɣ di Lezzayer, niɣ di Tunes, niɣ di Maṣer, niɣ un peu partout. Mais ma tesɛiḍ CAF A, tu peux travailler, voilà. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ yiwet lḥaǧa en rapport avec le métier d'entraîneur, de sélectionneur, d'entraîneur surtout d'un club. Un club, lorsqu'on le recrute, on le recrute, par exemple, ad yebdu, ad s-nini, ad yebdu azekka, ad s-nini ad yebdu azekka. Combien ça va lui prendre bac, pour s'acclimater, de connaître l'équipe-ines, acḥal i s-ilaq n lweqt? Wellah ma fehmeɣ-k-id a Monsieur Belqasem, tettkupi cwiṭ, ma ulac uɣilif ɛawed-iyi-d asteqsi-inek, ma ulac uɣilif. Muqel, nniɣ-ak-id, un entraîneur, lorsqu'il est recruté, combien de temps lui faut-il pour qu'il connaisse bien son équipe, pour qu'il commence vraiment à la diriger? Acḥal n lweqt? Acḥal n lweqt i s-ilaqen i l'entraîneur bac ad yissin l'équipe-nni-ines? Voilà. Ah, wagi d asteqsi-inek. Lmeɛna-s tura, bac ad tissineḍ l'équipe. Lmeɛna-s tura ttawin-d les entraîneurs, ad d-awin un entraîneur, combien n lweqt i s-ilaqen bac vraiment ad yissin l'équipe-ines, ad tt-idiriji akken i tlaq? Acḥal n lweqt i s-ilaqen? Non, bac ad tissineḍ l'équipe-nni-inek, bac ad tissineḍ les joueurs, bon, ce n'est pas en un seul match, ni en une séance d'entraînement, ni en une semaine. Ilaq-ak ad tesɛuḍ minimum, je dirais, c'est vraiment ma la tetturniḍ akk l'effectif-nni-inek, ad txedmeḍ un travail, c'est-à-dire de fond, bac ad tissineḍ 5 à 6 matchs. 5 à 6 matchs, c'est-à-dire ad txedmeḍ le tour. Xaṭer acuɣer? Parce que là, il y a le travail de l'entraînement, il y a le jour du match, il y a le jour J. Donc, acuɣer? Il y a un match important, il y a un match qui sent un petit peu la pression, hein, c'est-à-dire les supporters et tout, un match un peu, c'est décisif. Il y a tura un match, akka, ulac deg-s l'enjeu. Tura acuɣer i k-d-nniɣ akka? Parce que tesɛiḍ des joueurs titulaires. Ur ten-tessineḍ ara, ad d-tawḍeḍ, ad d-tafeḍ, ad k-d-inin exemple, voilà, ad d-tafeḍ un adjoint, yella dinna, bac ad k-iɛawen, ad k-d-yini, voilà, le gardien titulaire d fulani, wagi d wagi d wagi. Keččini, bon, au début, tiniḍ, je vais superviser, ad superviser le premier match. Ad twaliḍ, umbeɛd, ad txedmeḍ un changement. Ad twaliḍ, exemple, changement-nni txedmeḍ, il mérite ad yili titulaire. Donc, keččini ad s-tbeddleḍ, tuɣal dinna tebduḍ ad d-tawiḍ la touche-nni comme entraîneur. Xaṭer chaque entraîneur, amek i yettwali ccɣalat, amek i yettwali inat. Donc, keččini ar ɣur Monsieur Belqasmi, twalaḍ ajwar X, exemple, ad yili d ayennat, remplaçant, nekkini walaɣ-t ilaq ad yili titulaire. Donc, voilà, donc, akka, 4, 5, 6 matchs, zemreɣ ad d-iniɣ, tzemreḍ ad tissineḍ l'ossature-nni-inek akken iwata, parce que 25 joueurs, ilaq ad dewren akk, il faut qu'ils tournent, c'est-à-dire, wa ad ilab 10 minutes, wa un quart d'heure, wa une demi-heure. À partir de là, txedmeḍ une analyse, une analyse ad tissineḍ. Donc, acu ad tissineḍ ajwar-ik? Ad tissineḍ d'abord sur le plan technique, tini kul ḥaǧa tamezwarut, ad twaliḍ est-ce qu'il est à l'aise avec le ballon. Umbeɛd, sur le plan technico-tactique, son comportement di le terrain. Ad twaliḍ déjà wagi-agi tzemreḍ ad ten-twaliḍ en un seul match, ad ak-d-yefk lexbar, hein, en un seul match. Tzemreḍ wagi-agi ad tjujiḍ. Mais il y a des choses, nniɣ-ak, c'est un petit peu, ad ilint des choses extra-sportives. D ayen akk yessawḍen belli que joueur balak ur yettili ara dans son assiette. Donc voilà, donc petit à petit, sur le plan mental, exemple, joueur yezmer ad yesɛu des problèmes, des problèmes sociaux, des problèmes familiaux, donc je sais, on sait pas moi. Donc yezmer ad yili en désaccord, lḥaǧa, ur teẓriḍ ara acu yellan di tmetti-nni-ines, amek i yettɛic. Donc wagi, c'est des choses un peu d'ordre, yeɛni, psychologique. Mais zemreɣ ad d-iniɣ pour tourner l'effectif, 25 joueurs-nni tesɛiḍ, niɣ 30 joueurs, akka, maximum 4, 5 matchs. Après, joueur, tu peux pas le juger kan à 100% dans un match, sur un seul match kan. D'accord. Ilaq ad s-tefkeḍ une deuxième chance, ad twaliḍ est-ce qu'il fait les mêmes erreurs, niɣ ala. Ma twalaḍ il recommence les mêmes erreurs, en plus c'est grave, les erreurs-nni-ines, donc atan déjà teẓriḍ ajoueur-nni d acu-t. Ma twalaḍ ajoueur-nni qui commence à s'améliorer, niɣ ixuṣṣ une orientation. Balak ajoueur yeḥwaǧ un entraîneur, parce que c'est quoi un entraîneur? Un entraîneur, c'est un régulateur. Donc, d netta i iréglin, d netta i ixedmen, i ifken des consignes, amek ara tiliḍ di le terrain, ma tesɛiḍ le ballon, amek ara txedmem, ma ur tesɛiḍ ara le ballon, amek ara txedmem. Donc, c'est à l'entraîneur, c'est-à-dire d'aider, de donner, yeɛni, des solutions. Justement, justement, semmeḥ-iyi kan. Semmeḥ-iyi kan. Justement, imi d-tewwiḍ tamucet tettuɣ, acu ɣef i qqaren la deuxième mi-temps, c'est celle de l'entraîneur? La première mi-temps joueur, la deuxième mi-temps aux entraîneurs. Voilà, c'est l'entraîneur. C'est-à-dire, la deuxième mi-temps, c'est là où il y a la touche de l'entraîneur. Pourquoi? Acu ɣef i qqaren akkagi? Est-ce que d ṣṣeḥ? Acuɣer, pourquoi? Ad k-tefhem acuɣer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wallah, d asteqsi igerrez mliḥ. Oui, oui. Gerrzen akk isteqsiyen-agi-nnek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, ma kini la première, bon, l'entraîneur, il y a des fois, tettṛaǧuḍ ara la deuxième mi-temps ad tkumaṣi. Tikwal tesɛiḍ 10 minutes-nni timezwura. Tesɛiḍ le quart d'heure-nni amezwaru, les 5 premières minutes. Xaṭer acuɣer ad d-nini 5 minutes, neɣ 10 minutes, neɣ un quart d'heure? Tura ma yella une équipe tkumaṣi avec un rythme plus élevé, fort. C'est-à-dire, le pressing haut, le pressing fort et tout, dinna 5 minutes-nni timezwura, zemrent ad k-d-banent les défaillances. Ama d l'adversaire, ama l'équipe-nni-inek. Donc, tura keččini, di la première mi-temps, d acu ara twaliḍ? Donc, un entraîneur, yettmuqul d'abord l'équipe-nni sur le plan tactique, sur le plan technico-tactique, ad yettwali est-ce que ayen akken i xedmen di l'entraînement, est-ce qu'il s'applique di le terrain d'abord. C'est-à-dire, tagi d lḥaǧa tamezwarut, ula les joueurs-nni, à chaque fois de les rappeler à l'ordre. Donc, un joueur, atan, il yettaker aḍar ar deffir, par exemple, un défenseur central yettaker aḍar ar deffir, donc toujours yettruẓu la ligne d'hors-jeu. C'est un exemple à titre rappelé. Exemple, il y a un vide, d'exemple, le bloc, ulac le bloc, exemple, le gardien de but, ur yettaccompagné ara la défense-nni-ines, exemple. C'est des trucs, yeɛni, sur le plan de coaching, i s-qqaren tigad-agi. Acu ara txedmeḍ? Keččini ad twaliḍ, soit d l'entraîneur-nni en chef, il prend note, un stylo d lkaɣeḍ, mi ara tent-ittu, di la mi-temps, mi ara tent-ittu, ad tent-imarki, ad as-yini l'adjoint-nni-ines. Sinon, tu notes, exemple, gardien de but, tu notes le défenseur central, tu notes le milieu, tu notes l'attaquant. Donc, ma kecmen les vestiaires. Uqbel ad kecmen s vestiaire, nitni ad mcawaren, voilà, nekkni ad nemcawar entre staff. Est-ce que les erreurs n wagi, c'est des erreurs graves, ad yettuɣalen à chaque fois, c'est-à-dire yexdem minimum 15 erreurs i yexdem di la première mi-temps, yexdem 15 erreurs. Est-ce que ilaq ad ten-nbeddel neɣ ur ten-nettbeddil ara? Donc, ma la nbeddel-it. Exemple, ma yella nesɛa avec trois milieux récupérateurs, donc ad ssuffɣeɣ le sentinelle-nni, ad uɣaleɣ avec deux milieux. Donc, ma yella lliɣ ad ttlaɛbeɣ un 4-3-3, ad uɣaleɣ ad laɛbeɣ un 4-2-3-1. Donc, parce que ad ssuffɣeɣ le milieu-nni, ad uɣaleɣ ad ssuffɣeɣ un attaquant, ad skecmeɣ yiwen n l'attaquant nniḍen. Donc, ad uɣaleɣ un seul attaquant de pointe. Mais les exemple, voilà, donc, on met dans le système. Même le système de jeu, l'animation de jeu, ad tbeddel. Annect-agi ilaq ad txedmeḍ di l'entraînement, mačči di lmatch, ad s-tiniḍ ad nbeddel. C'est-à-dire, ad s-tiniḍ, en cas où, ma ara nili akka, ma la nili akka. Voilà. Ad rnuɣ un autre exemple, ma tiniḍ en infériorité numérique. Ad tlaɛbeḍ, kcuf yiwen ujewwar neɣ sin n ijewwar. Amek ara txedmeḍ tura? Ad tlaɛbeḍ, exemple, un 3-5-2, tura aql-ik-id ad tlaɛbeḍ en infériorité numérique. Donc, ilaq ad tbeddleḍ système de jeu-nni-inek, ur tesɛiḍ ara un 3-5-1 nni kan. Xaṭer aql-ik-id amoindri, ilaq ad tbeddleḍ système de jeu-nni-inek, ad yuɣal akken nniḍen. Par rapport à amek ara yuɣal système-nni-inek, mais ma tiliḍ en supériorité numérique, keččini tɣelbeḍ l'adversaire di le nombre de joueurs di terrain. Amek ara tlaɛbeḍ, amek ara, xaṭer tesɛiḍ un espace libre. Amek ad txedmeḍ ad trebḥeḍ l'espace libre-nni? Winna, ça se travaille à l'entraînement, ça se travaille sur analyse vidéo, et ça se travaille au niveau de coach, le coach dinna ay ikwalin akk annect-agi, ccɣel-agi di la mi-temps-nni tamezwarut, d netta i yefkan les consignes entre les deux mi-temps. Donc, l'entraîneur yezmer ad k-ibeddel, le staff technique ad k-ibeddel. Irkelli, amek i s-qqaren, l'animation de jeu. Kini nella nettlab akkagi, tura walit, parce que nremarki l'équipe-agi n Monsieur Belkasmi, sur le côté-agi gauche, ils sont faibles. Et c'est l'arrière gauche-nsen, il n'est pas agressif. Yettaǧǧa-d 1 mètre neɣ 2 mètres d'intervalle, ur yettruḥu ara le contact. Donc, essayez de jouer sur lui, essayez de faire un truc. Attention, nitni, exemple, la force-nsen sur le côté droit. Par exemple, c'est un bon joueur, il est puissant, c'est-à-dire physiquement, techniquement, yelha. Donc, il est vif, il est rapide. Donc, winna ur nezmir ara ad s-nexdem un contre un. Donc, winna ilaq, winna qqaren-as ad tdubliḍ le poste. Ad tdubliḍ le poste, ça veut dire quoi? Ça veut dire ad txedmeḍ deux contre un, contre winna, contre joueur-nni, xaṭer winna yezmer ad k-yexdem la différence. Tigad-agi, yakk qqaren-asent l'analyse micro-tactique. Tella l'analyse tactique, tella l'analyse micro-tactique, et tella ce qu'on appelle la tactique symétrique et la tactique asymétrique. Ad twaliḍ di le terrain, d acu d la tactique asymétrique? Ça veut dire ur temṣab ara, ur tgerrez ara, ur tseggem ara sur le terrain, c'est-à-dire la répartition des joueurs sur le terrain, c'est-à-dire anarchique, c'est-à-dire anarchiquement. Tinna qqaren-as la tactique asymétrique. Tin i yellan symétrique, ça veut dire temsaba, temsaba, teddukel, c'est-à-dire am lmizan, ulac d acu i yemxalaf, c'est-à-dire entre les quatre lignes, xaṭer tura acu kinin yukan les, smis les trois lignes, tzemreḍ ad tesɛuḍ quatre lignes, tzemreḍ ad tesɛuḍ, smis, xemsa lignes, le gardien de but, c'est une ligne ay yuɣal. Donc, tesɛiḍ ma tlabeḍ 4-1, 4-1, 4-1. Donc, un 4-1, un 4-1. Donc, tesɛiḍ rebɛa lignes. Donc, rebɛa les défenseurs, yiwen sentinelle, c'est une ligne, les milieux de terrain, c'est rebɛa-nni daɣen, c'est une ligne, l'attaquant-nni yellan ar zdat weḥd-s, c'est une ligne. Kagi xeddmen medden les lignes, kagi ttqissin medden système de jeu, niɣ ttuqimen medden, kini, atan wagad ilab akka d wakka d wakka. Donc, medden ḥesben-ten s les lignes. Donc, le gardien de but, rnu-yas les distances-nni, le bloc. Donc, annect-agi irkelli d l'analyse i yettilin dans un match. Donc, ad tesɛiḍ un staff élargi, un staff iwulmen, yessnen akk tigad-agi, mačči kan ad yeqqim di le banc, ad yesseḥmu le banc, ad yettferriǧ kan, ad yuɣal, xaṭer un entraîneur, il n'est pas comme un supporter. Un entraîneur ur yettsuɣu ara f ujwar-ines, ad yettsuɣu kan d asuɣu. Ad tsuɣuḍ f ujwar-ik, ma yella teẓriḍ belli ur ixdim ara lxedma-ines. Umbeɛd ad s-txedmeḍ ayen. Généralement, nekk ma walaɣ ajwar-iw akken ur ixdim ara lxedma, s-xedmeɣ ayen sina, s-xedmeɣ acu tebɣiḍ ad k-beddleɣ. C'est-à-dire, sina ma tebɣiḍ ad teffɣeḍ, ad k-id-ssufɣeɣ. Akken ad s-tiniḍ akka ujwar tikwal, tu le motives. Donc, xdem lxedma-inek. Donc, umbeɛd, di le coaching, txedmeḍ di la mi-temps, entre les deux mi-temps, d-tiniḍ, voilà, atan d acu yellan. D'ailleurs, tu parles pas beaucoup, généralement, entre les deux mi-temps. Ulac lhedra n waṭas. Les 5 minutes timezwura, c'est, tu parles même pas, tu laisses les joueurs souffler, tu laisses le kiné, tu laisses le docteur voir d'abord avec eux. Si tu prépares ton tableau, voilà, tu dis une consigne, c'est tout. En plus, toujours, il faut parler positif. Jamais il faut parler négatif aux joueurs. As-tiniḍ keččini, u akka, neɣ keččini zdat imeddukal-is. Toujours, au moins jamais as-tiniḍ keččini i ixedmen l'erreur. Nekkni i ixedmen l'erreur, ad teqqareḍ. Ur qqar ara d keččini, qqar nekkni. Nekkni i ixedmen l'erreur-agi. Parce que c'est un jeu collectif. Non, parce qu'il faut savoir parler aux joueurs, parce que le joueur, il est tura une pression fell-as, atan la mi-temps, balak yexṣer, xaṭer ma trebḥeḍ 2-0 di la mi-temps, tkecmeḍ, c'est bien. Iwa ma txeṣreḍ, tesɛiḍ un but, smis de retard. Donc, ilaq yiwen ad tt-id-yerr i kulci, ça i yellan, xaṭer c'est un travail psychologique aussi. Donc, ça rentre aussi dans la psychologie, de la pédagogie de, smis de parler. Et surtout, personne ne parle. Il y a que le coach qui parlera, ni président, ni dirigeant. Ulac wa ihedṛen, ad ihedṛ mi yekfa le coach, smis xlaṣ. Donc, c'est un, voilà, donc, tagi mu qqaren la première mi-temps aux joueurs, ça veut dire, ad ten-twaliḍ, ad twaliḍ amek i la ttlaɛben, le comportement-nsen, amek i la sur le terrain, l'équipe, ad twaliḍ l'équipe adverse, le comportement-ines, di la mi-temps, ad twaliḍ d acu, les points forts et les points faibles de l'adversaire, neɣ les points forts-inek, neɣ les points faibles de l'adversaire, faibles-inek. Donc, wagi ma tkecmeḍ di la mi-temps, soit tbeddleḍ un système de jeu, soit tbeddleḍ l'animation offensive, l'animation défensive, soit ad as-tiniḍ est-ce qu'on lève un bloc médium, haut, neɣ bas, Donc, acuɣer ilaq ad teẓreḍ akk annect-agi? Donc, xaṭer tesɛiḍ aussi, sur le plan aussi athlétique, teẓriḍ, tu connais les joueurs-inek, est-ce qu'ils peuvent tenir les 90 minutes, c'est-à-dire sur le même rythme? Donc, annect-agi irkelli, c'est des, amek i s-qqaren, c'est un truc de coaching aussi à prendre en considération. Et sur le plan mental aussi. Teẓriḍ à quel moment est-ce que les joueurs-nni-inek i tesɛiḍ, ma encaissent un but, est-ce qu'ils ont, amek i s-qqaren, la rage de vaincre, ad d-uɣalen, neɣ teẓriḍ-ten belli quelqu'un, xaṭer twalaḍ sur le terrain, il y a des fois un joueur, quand il perd le ballon, c'est une action, il perd le ballon, il perd le ballon, quand il perd le ballon, ad tafeḍ ur la ixeddem ara lxedma-ines défensivement, ad tafeḍ ileḥḥu d tikli. C'est-à-dire, il a perdu le ballon, mais il ne revient pas pour le récupérer. Donc, un joueur, il n'est pas motivé. Soit qu'il n'est pas motivé, soit qu'il est fatigué, soit, c'est-à-dire, mentalement, il y a un problème. Donc, on est là, on est là, même pas une seconde. C'est-à-dire, même lukan ad tili akken di la première mi-temps, 10 minutes timezwura, ad t-rappeliḍ à l'ordre, s-tiniḍ, voilà, tu as perdu le ballon, il faut le récupérer. Il faut travailler d'abord, récupérer le ballon. C'est-à-dire collectivement. Ma yella twalaḍ ileḥḥu d tikli, ajwar-nni, voilà, ad t-id-tessufɣeḍ. Ma d-yaweḍ le jour de l'analyse vidéo, le jour, mais après le match, hein, après le match, ad d-taweḍ l'analyse vidéo, c'est, voilà les erreurs, voilà, l'action attan dagi, keččini d tikli, ad tleḥḥuḍ. Donc, tu n'es pas dans le bloc. Donc, aql-ik tettbaneḍ di le bloc. Amek i s-qqaren tina medden, donc ad d-tuɣaleḍ, ad nuɣal s awal i d-nenna zgelli, la tactique asymétrique, il n'est pas symétrique. Ha, tura tagi, l'analyse. Donc, tanemmirt-ik akk les détails-agi ad d-tefkiḍ, ad netɛellem. Merci beaucoup les détails-agi. Tanemmirt-ik. Naɛam, bac kan teẓreḍ awal-iw. Ad rnuɣ awal aneggaru bac kan teẓreḍ acu l'effectif ad txedmeḍ. Ruḥ, vas-y, i la semaine prochaine. Anwa ilɛeben i la semaine prochaine. Voilà, ccix, xtaren mbeɛd l'effectif i la semaine prochaine. Voilà. C'est comme ça que tu peux connaître ton effectif. Voilà. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci beaucoup, Mass Ayt Abdelmalek. Jacques, lehna, Belqasmi, ulac uɣilif, ar tufat. Ad k-iɛin Rebbi. Ça, merci, avec plaisir i k-nsell, chaque fois nesselmad cwiya ɣur-k, xas akka nekkni ntabaɛ kan, mais aṭas n wid i k-id-isellen, ass-agi dɣa l'audience tuli cwiya, donc c'est une bonne chose, u diɣen illa wid d-isellen mbeɛd, imi ara tfak, imi ara ifak le direct, ttwalin-d les vidéos-yakini, sellen-ak-id, donc merci pour l'intérêt que vous nous accordez, bien sûr, pour la chaîne-agi-nneɣ, u chaque fois tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, tzemreḍ ad d-tessiwleḍ, même en dehors du direct, ad t-id-nenregistrer, ad t-id-nesɛeddi, avec plaisir. Voilà. Allô? Ṣaḥa, Allah yeshel. Tanemmirt-ik, tanemmirt i Mass Ḥsen Ayt Abdelmalek, ad d-isawlen, donc, c'est le sélectionneur du Soudan, il est chargé de la formation dernier au niveau de la fédération du Soudan. Tanemmirt-is, voilà. Donc, nettkemmil, nettkemmil wi bɣan ad d-isiwel, wala ass-akini tuli l'audience, Meqqran. Azul a Meqqran, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama-k, amek i tettiliḍ? Amek i la werwiḥ? Amek i tettili la Philadelphie? Anɛam? I la Philadelphie i d-tessawaleḍ, neɣ ansa? La Floride. Ah, qal la Floride, chaque fois, chaque fois ɣelṭeɣ, la Floride. Ouais, ouais, ouais. Amek, ça va, a Meqqran? Amek nniḍ akka, tura, zbad l'émission-agi n wass-agi. A Meqqran, ilaq ad d-tɛiwdeḍ asiwel. Anɛam. Ilaq ad d-tɛiwdeḍ asiwel akken ad k-id-ṭṭfeɣ la vidéo. Voilà, akken ad ṭṭfeɣ la vidéo. Ah, ihi tura ad k-d-ɛawdeɣ. Voilà, ɛiwed-d akken ad k-id-ṭṭfeɣ s la vidéo. Voilà. Aya, ɛiwed-d. Ɛiwed-d, tanemmirt-ik. Aya, ɛiwed-d. Voilà. Voilà, ad s-id-nsel i Meqqran ad d-isiwel en vidéo, c'est mieux, bien sûr. Mulac ad k-in-ssiwleɣ d nekk, ma ur d-tettaṭṭafeḍ ara, ad k-in-ssiwleɣ d nekkini. Voilà, nettraǧu Meqqran ad d-isiwel, di la Floride i yettɛic, c'est un fan de la JSK, bien sûr. Aya, Ameqqran, aya, aya, on attend. On attend, Ameqqran. Voilà. Ala sslama-k a Meqqran, ṣber-iyi kan dqiqa, ha? Dqiqa ad ssaliɣ ṣṣut, aywa. Normalement, c'est bon. Normalement, yetteffeɣ-d ṣṣut. Un instant. Viber. Ay, ay, ay. Viber. Oh, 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 truḥ. Ur truḥeḍ ara, aql-ak da. Semmeḥ-iyi, ha? Semmeḥ-iyi. Dagi kan d-kecmeɣ. Non, ttwalin ur walaɣ ara ayen at le Viber, acḥal ay ur t-sxedmeɣ ara. Donc, ur d-ban ara l'image, ur d-ban ara l'image, c'est tout. Donc, voilà. Un instant, un instant, ur ẓriɣ ara acuɣef akkagi, ha? Wallah ma ẓriɣ acuɣef la caméra, le Viber, tugi ad d-tali, acuɣef akka, ayen akka, c'est pas normal, voilà. Ah, arajid kan, ah, arajid. Ur ẓriɣ ara ma yella d abloki i blokiɣ. Sɛiɣ des blocages dakini, winnat. Arajid kan. Option de contrôle de volume. Aïe, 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 non, non, il y a un problème. Il y a un problème. Ah, Ameqqran, ad d-tessiwleḍ, d ṣṣut kan ara k-in-nsel. Maɛlic. Ini-d d acu ara d-tiniḍ, ad tt-id-ssaliɣ, ad d-ssaliɣ. Je vais trouver un moyen, comment ad d-ssaliɣ la vidéo, ad tt-id-ssaliɣ. Je vais trouver. Ass-agi kan, tura llan akka kra isallen, am temsalt-agi a Dda Muḥend Usleɣmay. Oui. Zelfani-agi tura, waḍ amek, han, tɛewqen cwiya lekwaɣeḍ. Oui. Axaṭer, quand même, ur s-d-fkin ara la licence-agi, twayeḍ am useggas iɛeddan, s la tribune. Akka, mačči d ayen ara idumen, mačči d yiwwas, l'entraîneur i d-yettdiriji, c'est la tribune. Oui. Donc, awufan, akka, tura netta ma yezmer ad yesɛeddi stage, neɣ ma yezmer ad ikuntakti la CAF. Axaṭer, quand même, tura tarbaɛt teḥwaǧ asleɣmay ad yisel banc de touche, ad yorienti les joueurs, la vision mačči kif kif ama tiyeḍ di la tribune, ama tiyeḍ auprès des joueurs. Oui. Yerna le contact avec le staff, yezmer ad iwali lḥaǧa, une observation durant un match, ad idiscuti akked les adjoints-ines, akked le staff technique, pour échanger des informations, peut-être pour changer la stratégie durant le match s timmad-is. Donc, awufan, ilaq ad d-afen akka ttawil. Oui. Ad d-afen tifrat. Absolument. Xaṭer, tagi, wallah, netqelleq cwiya. Tteffɣeɣ ara fell-ak, parce que la DTN, sliɣ lǧemɛa-nni iɛeddan di ṛṛadyu tis snat, mi d-wwin DTN-nni, as-neqqar, Allah ɣaleb, ilaq il faut avoir une licence CAF. I tura, ilaq yiwen ad d-yaf tifrat i ccɣel-agi. Absolument. Akked ɛend la polémique-agi kan ɣef Ǧamal Mennad, ad iruḥ, ad ittruḥ ara, ad nqiwa-yaɣ l'INST-nni, l'USM Lḥarac. On lui souhaite en tout cas bon courage. Absolument. Eh ben, nestɛan ur yektib ara. Tura, espérons ad d-afen tifrat i l'affaire-agi n l'entraîneur. Oui. U yerna ass-agi ad iniɣ, waqil leɛben le match amical. Anɛam, leɛben, ih. Leɛben match amical, oui, oui, oui. Sakini. Voilà. Atan ssuliɣ-d la vidéo-nni, hein, quand même ssuliɣ-tt. Je suis arrivé quand même ad tt-id-ssaliɣ. Ttwalim-d Meqqran, i la Floride, oui, il y a un problème technique dakini. Voilà, ttwalim Meqqran. Voilà, Allah ibarek, hein. Voilà, ça fait plaisir, mi akken nwali, il y a un problème, donc, Ana k-d-ḥkuɣ akka, l'anecdote-agi d-tekcem si berra, a win i d-iwalan amayat-agi, kini yelha, seg wanda i d-wwiɣ. Wallah. Acu ur nessen ara yakk. Yeɛjeb-iten mliḥ mliḥ. Wallah. Wallah, ar sérieusement. Wallah, ar ten-yeɛjeb. Eh ben, très bien. Allez-y. Ouais, ouais, ouais. Akka, ad nexdem cwiya la publicité JSK dagi. D lɛali, d lɛali. Ah ben, bien sûr. Ah, oui. Aql-ak tersiḍ ayen. Ah, amayut yecbeḥ parce que les couleurs jaune et vert, agi, d sin-agi berbères surtout. Han d acu yeɛni, uma aṭas i d-yeɛjeb. Anda tt-id-txedmeḍ la tenue-nni, ameqqran? Asmi nusiɣ ɣer tmurt i t-id-uɣeɣ. Znuzuyen-tent dinna, neɣ amek? Ah, dagi illa wanda sen-tefkiḍ un modèle, zemreɣ ad sen-fkeɣ kan modèle-agi i d-xedmen spécial. Mais wagi di tmurt i t-id-uɣeɣ. Ah, wa di tmurt. Ah, d'accord, d'accord. Yecbeḥ, la, yecbeḥ. Oui, oui. Yecbeḥ. Oui, oui. JSK-nni i tuyat d le grade, hein? Oui, oui, oui. Ah ouais, la couleur jaune et vert, berbère-agi, vraiment, aṭas i d-innan, yeɛni. La, yella, yecbeḥ. Yecbeḥ, voilà. Eh ben, très bien. Merci, merci mi ɣ-d-tessignaliḍ ayen akini. Acu ara d-tiniḍ akkit, amek i tettwaliḍ ar zdat? Dda Muḥend, acu les impressions i k-id-yewwḍen, amek yeɛben, amek iɛedda le déroulement du match, ma yella kra isallen i k-id-yewwḍen? Nekkni isallen i d-yewwḍen, d acu ara k-id-iniɣ, aql-aɣ nettawi-d, chaque fois yella quelque chose akkagi, nettawi-t-id, donc tzemreḍ ad d-truḥeḍ ad d-tkecmeḍ ar la chaîne-nneɣ. Nniɣ-as kan ɣef lmatch-agi amical-agi kan, ma yella wacu isallen i k-id-yewwḍen. Wallah, ya, ya. Terbeḥ la JSK 2 à 0. Yiwen le but yewwi-t-id Ḥemrun, ma d wayeḍ yewwi-t-id Nezla sur penalty. Voilà. Oui, le but i d-yewwi Ḥemrun sur une passe, joueur de valeur indiscutable. Voilà. C'est un attaquant de valeur déjà. Non, surtout, yefka-yas la passe décisive, la passe décisive sɣur Ɛagyeb, win i d-wwin di Ben Ɛeknun. Voilà. Voilà. Allah, ya, très bien. Bon, d'ailleurs, je profite de l'occasion, cekkireɣ, atan tura m tedwilin-agi, Dda Muḥend, anta i thedreḍ, Ḥsen At Ɛebdelmalek, netbeɛ-it-id, voilà, c'est un bon analyste de football, ttawin-t-id ma TV4, la chaîne 2, ass-nni aṭas ṣṣaḥa ɣef l'intervention-agi. Illa daɣen Monsieur Ḥamutan, voilà, ça s'améliore. Ma d-kecmen akka wiyaḍ ad d-rnun tamussni-nsen. Ah oui, c'est avec plaisir. Ah, truḥ tkupi la connexion, neɣ s anwi i d-yessawalen, imeqqran yeǧǧa-yaɣ, ah, s anwi i d-yessawlen. Ah, yeqqel-d. Ah, d l'appel i d-ikecmen, désolé. Ah, voilà. Ah, voilà. Maɛlic, maɛlic. Umbeɛd ɛiwed-as. Nniɣ-ak, d'ailleurs, remercie les invités-agi, ama d Ḥsen Malik, ama d Monsieur Ḥamutan. Oui, oui. Ils ont vraiment apporté un plus à l'émission. Bien sûr, bien sûr, c'est vraiment, c'est une avancée notable di leqdic-nneɣ, voilà. On essaye, on essaie d'améliorer. Ouais, ouais, ad d-yernu un plus. Voilà. Oh, d'ailleurs, daɣen, je profite à l'occasion, Dda Muḥend, akka tura, après tout, c'est pour, si ma ad n-demandi ccfa s lɛeǧlan, Muḥend Crif Ḥennaci. Oui. Ad s-d-yawi Rebbi ccfa. Oui. Ncallah, ncallah, d ayen i s-nettmenni. C'est un prompt rétablissement. Voilà. Ncallah. On espère bien ad yeḥyu, ad t-yecfu Rebbi. Ncallah, absolument. Oui, oui, oui. Et ouais, espérons les choses vont s'améliorer, le club ad yestructurer, bɣiɣ kan a Dda Muḥend ma yella cwiya le stade-agi ajdid, yella kra n lexbar ɣef la reprise des travaux, ma yella kra isallen? Wallah, rien de spécial, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Wallah, ma sliɣ quelque chose akka de spécial, d ajdid. Jusqu'à présent, il n'y a rien. Wallah, le stade-nni, quand même, c'est une infrastructure, yeɛni, la JSK teḥwaǧ-it mliḥ, mliḥ. Non, tura aql-aɣ, yeɛni, aql-aɣ yiwet lḥala avec le Covid akini, même lxedma ordinaire ulac. Sur le plan économique, le budget, les entreprises, il y a beaucoup de conflits bureaucratiques. Eh, bien sûr, il y a des entreprises ḥebsent complètement parce que ixeddamen, ils se déplacent. Le déplacement, il faut du transport. Le transport, wa ara ten-id-yawin, wa ara ten-yerren. C'est toute une problématique. Donc, ad d-ifk Rebbi lehna, ad d-ifk Rebbi kan liser, talwit i temsalt-agi n Covid, bac akken ad uɣalen imdanen ar lxedma. Ncallah, xaṭer vraiment, c'est une infrastructure, le club yeḥwaǧ-itt aṭas, aṭas. Ah, bien sûr, bien sûr. Vraiment, yeḥwaǧ-itt. Absolument. Oui, oui. Voilà. A Dda Muḥend, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak. Tanemmirt-ik. Qbel kan ad kfuɣ, je profite de l'occasion, yiwen umeddakel-iw si Kanari kan, isem-is Ali, Ali. Ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas. Idemande-iyi-d tilifun-inek, yebɣa ad iparticiper de l'émission, c'est un fervent supporter de la JSK. Efk-as. Donc, après ton autorisation, ad as-fkeɣ tilifun-inek, ad d-nernu un nouveau auditeur à l'émission. Eh ben, mreḥba, mreḥba, tanemmirt-ik. Iḍelli hedreɣ yid-s, yenna-yi-d efk-iyi-d numéro n Dda Muḥend, yebɣa ad yettekki. Mreḥba yes, mreḥba yes. Melmi yebɣa ad d-issawel, mreḥba yes. Voilà. Ad as-fkeɣ numéro-inek, akka deg ussan-agi, ncallah, ad nessiwel. Ncallah, ncallah. Tanemmirt. Merci beaucoup, a Meqqran. Ihi, akken a Dda Muḥend, neǧǧa-k di lehna, iḍ ameggaz, à la prochaine, ncallah, tanemmirt ɣef leqdic-agi akk, ɣef isallen-agi akk i ɣ-d-tettawiḍ. Tanemmirt-ik. Wa nettsellim akk ɣef imsefliden n tedwilt-agi-inek. Tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant, a Meqqran, voilà, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Fi laman Allah. Aya, beslama. Amsawa axir dinna ɣer wa. Ruḥ i lehna, ruḥ i lehna. Tanemmirt-ik a Meqqran. Tanemmirt. Meqqran i d-issawlen, akka i t-id-twalam, issawel-d di Marikan, les USA, donc yekka-d di tedwilt akini-nneɣ, donc en direct s Viber, avec appel vidéo. Sini tanemmirt-is imi d-yekka yid-neɣ, imi d-issawel, yessawal-d de temps à autre akkagi, il s'intéresse toujours à la JSK, iḥemmel la JSK. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen wi yebɣan ad d-yessiwel nniḍen, aql-aɣ ad nernu kra. Donc, tessawalem-d, nekkni xas neɛya, ad neṣber ciṭuḥ. Xas neɛya, ad neṣber ciṭuḥ. Azul. Ah, voilà. Ikupi. Ikupi. Azul. Azul. Awa, mačči akkenni, mačči akkenni, mačči akkenni. Allô? Ah, mačči akkenni. Ilaq ad truḥeḍ deg umkan anda tella la lumière. Allô? Ilaq ad truḥeḍ ar wanda tella tafat. Ah, la lumière dagi a Dda Muḥ. Ah, ilaq ad truḥeḍ anda tella tafat, yerna ad tqeɛdeḍ. Awa, xaṭi, xaṭi, xaṭi akkenni, xaṭi. Xaṭi, je suis désolé. Akkenni xaṭi, akkenni xaṭi. Voilà. Tura, s la vidéo, impossible akkenni, xaṭi, ala. Akka. Mais tebɣiḍ ad d-hedreḍ kra, asawaḍ ɣur-k, y a pas de problème. Allô? Allô? Bon, apparemment, ur d-ifhim ara amek, win ad d-issiwlen, ilaq, mi ara d-issiwel yiwen, ilaq ad yili dans de bonnes conditions, parce que ilaq ad ken-id-sfehmeɣ, llan wid yettwalin tadwilt akini en famille. Donc, ilaq yiwen, imi ara d-issiwel, ilaq ad yili avec une tenue respectable, une tenue présentable, plus yeɛni ad tili tafat, ad d-ibin wudem-is, ad yuqem, mačči. Allô, allô, allô. Oui, lɛeslama. De toute façon, ṣaḥa s l'émission-agi txeddmeḍ dagi. Tanemmirt. Alors, je m'excuse, mi lliɣ, j'ai pas beaucoup de lumière. Oui, oui, maɛlic, maɛlic. Yiwen usteqsi kan, est-ce qu'il y a une possibilité, d'après les informations de président, un membre de la FAF, dit comme quoi que la direction de la JSK n'a pas formulé une demande de dérogation pour l'autoriser à s'asseoir sur le banc. Est-ce que vraiment la JSK a fait cette dérogation neɣ xaṭi? Wallah, ma Donc c'est de la faute de la direction. Wallah, ma zemreɣ ad ak-id-iniɣ tamsalt-akini d melmi ten-, nniɣ-ak-id ur zmireɣ ara ad ak-id-iniɣ akkagi, ak-id-qqareɣ, ur zmireɣ ara ad ak-id-iniɣ akkagi dans l'immédiat, mais dès que tella la possibilité ad nemlil yid-sen, ad ten-nesteqsi ma yella xedmen, formulen la demande-agi neɣ ur tt-formulin ara. Voilà. Voilà, tesliḍ? Axaṭer, d'après, Ah, tura d'après, ur ttamen ara d'après yakini, lhedra yakini winnat. Parce que twalaḍ iḍelli nnan-ak, il y a eu des contacts entre la direction d Mennad. Ass-akini démenti, nnan-ak ma kanc, ulac, il n'y a aucun contact. Les mêmes, hein, les réseaux sociaux, neɣ les journaux, la même chose, la même chose. Donc, c'est des rumeurs. Et rien n'a été fait. Au fait, c'est babli comme quoi Kamal Abdeslam, il a contacté Mennad. Non, c'est son coéquipier n zik. Non, takini twalaḍ. Rachid, tamsalt-agi dayen tekfa. Tamsalt-agi tekfa dayen. Non, teqqar, Bḥal Dda Muḥ. Oui. Ay teqqar, est-ce que la direction peut demander une dérogation pour Zelfani? Wallah, ma zemreɣ ad k-id-iniɣ, ur zmireɣ ad k-id-jawbeɣ. Ad ten-nesteqsi, ad aɣ-id-jawben. Ad ten-nesteqsi azekka, imi ara nexdem tadwilt, si on arrive à obtenir une réponse, ad wen-tt-id-nawi. Y a pas de problème. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Alḥemdulillah, mi ṣṣeḥḥa murkuli. Tanemmirt-ik. Et vive la JSK. Merci a Rachid, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, beslama. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt, donc, d Rachid i d-yessawlen. Tzemrem ad tkemmlem, kunwi ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ dakini srid, ad nkemmel ciṭuḥ, tant que tessawalem-d, ad nkemmel. Xas yeɛni tura les appels vidéo, ce n'est pas la peine. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ dakini srid ar 07 72 13 88 88, akka tt-id-tettwalim dakini. D acu i fi bɣiɣ ad d-nawi, niqal nruḥ, bɣiɣ ad d-waliɣ kan di le Top Chat akini d acu yellan, anwa i d-yessawalen. Azul, anwa i d-, allô, azul, lɛeslama. Azul. Allô, mselxir. Mselxir, lɛeslama-k, anwa i d-yessawalen? Allô? Smeḥsis-d ar dakini, ilaq ad tebrunciḍ ar Viber-inek. Ur selleɣ walu. Amek ur tselleḍ walu? Aql-aɣ nekni nsell-ak-in. Nekni nsell-ak-in. Nekni nsell-ak-in. Ah, tura k-d-selleɣ, c'est bien. Ah, tura k-d-selleɣ. Ih, donc, azul. Anwa i d-yessawalen? Mehdi si Bouira. Mehdi si Bouira, lɛeslama-k a Mehdi, ça va? Allah yesselmek, i kenwi ça va cwiya? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek, d acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ ass-akini? Nekkini wala bɣiɣ kan ad d-iniɣ que je souhaite un bon rétablissement pour Muḥ Crif Ḥennaci. Oui. Parce que il est le président de la JSK, il est le président le plus titré d'Algérie, oui, et l'un des présidents les plus titrés d'Afrique. Absolument. Il faut pas qu'on soit ingrat envers lui et on souhaite un bon rétablissement, Inch'Allah. Inchallah, ad t-icfu Rebbi, ad t-icfu Rebbi. Inchallah, ya Rebbi. Et je souhaite bon vent à la JSK. Ils ont joué un match amical, ils ont gagné apparemment. Oui. La manière dont elle a été. Oui. C'est de bon augure pour la JSK. Le prochain match, Inch'Allah. Absolument. Oui. Et qu'on souhaite une bonne saison pour la JSK, Inch'Allah. Inch'Allah. C'est ce qu'on souhaite. Voilà. Wa ad ǧǧeɣ wiyaḍ ad d-ssiwlen, parce que aṭas i d-yettseggin ad d-ssiwlen. Oui, oui. Tanemmirt-ik, a Mehdi. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ, mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci. Donc, d Mehdi i d-issawlen di Bwira. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ srid dakini. Ma tebɣam ad d-tawim, ma tebɣam ad d-testeqsim, ayen nezmer ad d-nǧaweb, ad t-id-nǧaweb, ayen ur nezmir ara, Allah ɣaleb. Ur ẓriɣ ara Top Chat-ina d acu i d-itteffɣen, kul yiwen d acu i d-ittawin. Tamezwarut, wid akk i d-isellmen fell-i dinna, i d-isellmen fell-awen, ad sen-iniɣ ula d nekkni sslam d ameqqran. Naṣer. Azul a Naṣer. Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama-k. Fell-awen, mselxir akk imsefliden i d-isellen i tedwilt-agi. Lɛeslama-k. Amek? Ça va? Ça va, lḥemdullah, kan, Rebbi a Dda Muḥ. Eh ben. Fell-awen. Ad nettsellim akk ɣef yiḥbiben-nneɣ, oui, yellan dagi Top Chat, nwala Samir, oui, l'équipe akk. Ad nettsellim ɣef Ɛli, xilla-agi d-isawel ara diɣent. D ṣṣeḥ. Ad s-nini Normandie, je crois, i yezdeɣ netta waqil. Eh, la Normandie. Ad s-nini, voilà. Ad s-nini, sbin-d iman-ik a Ɛli, aql-aɣ nettraǧu. I leɛnaya-k, a Naṣer, a Naṣer, semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi kan ad s-iniɣ i yiwen i d-ikecmen di Top Chat-ina, qqaren-as Deḥman Hugo, Deḥman Hugo, ma yehda-k Rebbi. Ticki tebɣiḍ ad d-txedmeḍ amessage-inek, ad d-tekkiḍ di Top Chat d lɛali, ma ad txeddmeḍ des messages umbeɛd ad ten-tesfasiḍ, ad ten-terotiriḍ, il n'est pas question. Dinna d asefsed i tessefsadeḍ Top Chat, donc on sera obligé de te bloquer. Mi ara d-yexdem yiwen message, ad iẓer d acu ara d-yini, ad t-id-yekteb, wiyaḍ ad as-id-rren, et ainsi de suite. Ma yella ad t-id-tketbeḍ, ad d-tiniḍ lḥaǧa, umbeɛd ad tfasiḍ, umbeɛd wayeḍ ad ak-id-yerr, kečč tfasiḍ message-inek, ça veut dire terwiḍ akk le débat. Donc, ma yehda-k Rebbi, txedmeḍ-d acḥal n message, Deḥman Hugo, txedmeḍ-d waḥed n rebɛa neɣ xemsa les messages, tettfasiḍ-ten, ala. C'est pas réglo. Donc, tebɣiḍ ad d-tekkiḍ, mreḥba yes-k, tebɣiḍ ara d-tekkiḍ, ur d-xeddem ara message, umbeɛd ad tfasiḍ. Ad nuɣal ɣur-k a Naṣer, asawaḍ ɣur-k, semmeḥ-iyi kan. Voilà. Y a pas de problème. Voilà. Acu ad d-nini? Ad tkellxeḍ-aɣ ass-agi, a Dda Muḥ, parce que ɣileɣ mi d-txedmeḍ la rediffusion n yiḍelli, c'est-à-dire ur txeddmeḍ ara tadwilt, et justement, mi, non, même pas 5 minutes, 5 minutes i d-kecmeɣ, mi walaɣ en direct. Non, tinna, teẓriḍ d acu i xedmeɣ? Sdukleɣ les deux parties-nni, l'émission. Iḍelli, teẓriḍ, coupé en deux parties. Donc, sdukleɣ-tt-id, diffusiɣ-tt-id, voilà. Voilà, nekkni nɣil mi diffusiḍ akken, c'est-à-dire nekkni txeddmeḍ ara le direct, c'est pour ça, maɛlic. Ɛla kulli ḥal, wallah ma ẓriɣ acu iɛeddan, akuk. Nekkini bɣiɣ kan sɛiɣ tamsalt a Dda Muḥ, yeɛni, ana kul yiwen ad s-nefk lḥeqq-is akken neqqar. Bien sûr, bien sûr. Nekkni ma rana mɛa X, ma rana mɛa Y. Ḥna rana mɛa la JSK. Absolument. D awal lɛali. Alors, bɣiɣ ad d-iniɣ i la direction-agi n akka Dda Muḥ, il faut faire un geste, nekkini, comme un supporter, il faut faire un geste à Crif Ḥennaci, ad ruḥen, ad t-id-ẓuren, il faut lui rendre hommage. Ad s-iniɣ, Monsieur Ɛubud, ad s-awen-iniɣ, kunwi d ɛibad meqqrit, d ɛibad igerrzen, ǧǧut les problèmes i yellan gar-awen de côté. Il faut nekkni, am akken keččini i nebɣa ad tiliḍ i la JSK, am akken Ḥennaci, il a donné la JSK. Il faut pas oublier belli, yeɛni, neɣ akken qqaren nekkni, mi ara yeɣli uzger ad d-jebden akk lemwas. Non, il faut que tura ay atmaten, wagi-nni il a donné la JSK, ixemmem-aɣ-id la décennie noire. D netta i irefden tamurt en général, mačči ḥaca Leqbayel. L'Algérie entière, netta i yessferḥen akk les Algériens, i ccerq, lɣerb, i lǧanub, ccamal, yeɛni, i bnadem, je me rappelle aussi, yenna-yasen, asmi tella lḥemla n Bab Lwad a Dda Muḥ, yenna-yasen ad awiɣ la Coupe d'Afrique, et ben, yewwi-tt-id, yehda-tt i les gens de Bab Lwad, ṣṣḥab-nni yemmuten i lḥemla. Bon, ay atmaten, nekkini diɣen bɣiɣ ad hedreɣ ɣef le comité de supporters-agi. Si il va pas concilier entre Hannachi et la nouvelle direction, c'est-à-dire, vous êtes pas à la hauteur. Nekkini akka i ttwaliɣ, parce que vous êtes pas à la hauteur. Ma yella tezmirem ara tefrum problème daxel n uxxam, donc vous êtes, yeɛni, quand je parle, le comité de supporters, yeɛni, wigin akka i izedden tura ɣef le comité de supporters, akini. Ma yella vous pouvez pas régler ce problème, yeɛni, vous êtes pas à la hauteur, alors vaut mieux vous partir. Nekkini ad wen-tt-id-iniɣ akka-gini. Parce qu'il faut que les problèmes, am wigi-inek, il fallait pas ad nettaǧǧa xilla. Wa ad yettaṭṭaf, wa akka, wa akka. Non, a Naṣer. Hannachi yeɣleḍ. A Naṣer, nekkini icba-yi-d Rebbi, pour le comité de supporters akini, melmi kan i d-yuli, il faut lui donner un peu de temps, balak il va faire quelque chose dans ce sens. Mais d ṣṣeḥ akka d-tenniḍ, awal-agi, asiwel-agi d-tessawleḍ akkagi, d lɛali, c'est une bonne initiative ara xedmen ar zdat, ncallah. Mais nutni, melmi kan i d-ulin, ça fait même pas 15 jours. Ayen i d-teqqareḍ a Dda Muḥ d ṣṣeḥ. Voilà. Mais tura tamsalt-a, il est un peu urgent. Tura, yeɛni, lmut-agi d Sidi Rebbi i tt-yettaken, netta i yettawin bnadem-is, netta i t-yettaǧǧan. Mais a Dda Muḥ, argaz-agi atan yuḍen. Ara twaliḍ belli il est en urgence à l'hôpital, bɣan diɣen même ad t-ssufɣen à l'étranger, iwakken ad, mais tura, ma yella il faut, akken qqaren nekkni, ma yella yella wamek ara nweṣṣef lḥala, ma neǧǧa un autre projet, ad nezwir deg wagi, awi-d ukan. Ma yella, balak, nekkini ad qqareɣ akka, nekkini, balak lukan, yeɛni, le comité de supporters akked la direction, lukan ad xedmen un geste i Ḥennaci, yemken ad s-id-uɣal ciṭuḥ n ṛṛuḥ-nni, yemken ad d-yeḥlu ciṭuḥ. Tfehmeḍ acu bɣiɣ? Et ça aide psychologiquement, bien sûr. D lɛali, tura wakini, bon, d acu ara k-id-iniɣ, Mass Crif Ḥennaci, ncallah, ad t-icfu Rebbi s lɛejlan. Il faut pas dramatiser, helken yimdanen, ttdawin, ttuqamen. Nekkni, de toute façon, l'émission-nneɣ, a Naṣer, ma tecfiḍ, nniɣ-t-id, wa t-id-ɛiwdeɣ plusieurs fois, nenna-d plusieurs fois, nenna-yas ilaq ad tefru temsalt-akini. Même ma ur ferrun ara, ilaq ad yili un peu de respect mutuel. Nebɣa même ad nwali Ḥennaci ad iruḥ ar lestad, ad yeḥḍer, u dans le respect, et cetera. Nenna-t-id plusieurs fois. Voilà, donc, malgré les différences de vues entre la direction et l'ancienne direction, c'est tout, hein. D ṣṣeḥ a Dda Muḥ, d ṣṣeḥ. Nekkni, meɛna, mi ara nettwali tagi-nnek, wellah, yeɛni tura, ad k-iniɣ, nekkini kan ad hedreɣ ɣef yiman-iw, nekkini. Nekkini, je suis un supporter de la JSK. Pas avec ni X ni Y. Mi ara nwali Ḥennaci, il a donné beaucoup, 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 beaucoup même. Yeɛni, lɣaci, même, yeɛni, les supporters d'autres clubs, ẓran belli Ḥennaci, il a donné. Tura nekkni la direction-agi-inek neẓra belli tusa-d attan tbedd ɣef la JSK, u ma nenker ur s-yesɛi lgir. Yeɛni kul waḥed neɛṭu-lu ḥeqqu. Meɛna tura, il fallait pas tura, bnadem i ixedmen 40 sna yefka lḥayat-is belli iman-is akk i la JSK, et à la fin de compte ad yeffeɣ akkagi dans la petite porte, agad Rebbi, agad Rebbi, il faut qu'on ait des logiques diɣen. Malgré ifuḥ, malgré ifuḥ, neɣ, Non, a Naṣer, a Naṣer, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, passons. Il faut pas trop. Polémique a Dda Muḥ, nekkni ara nettweɛɛi, ara nessakay lɣaci ma yella. Et voilà, nekkini iɣaḍ-iyi lḥal akka-gini, mi ara waliɣ Ḥennaci de côté. Tura. D acu ara s-xedmen, a Naṣer? D acu ara s-xedmen? D acu ara s-xedmen? D acu ara s-xedmen? Bon, ils lui ont adressé un message, zemren ad ruḥen ad t-id-walin, c'est tout. Ulac acu s-xedmen, il y a pas. Mačči, a Dda Muḥ, mačči d tadrimt, neɣ mi ara s-xedmen un hommage akka-gini, akka t-id-ɛerḍen ar le stade neɣ lḥaǧa, d annect-agi. Et ça viendra, inchallah. Inchallah. Ayen i yellan gul gul, ayen i yellan gul gul. Mais tura, ma yella la JSK, il faut travailler pour l'intérêt de la JSK. Argaz-agi, il a donné pour la JSK. Ad nexdem lḥaǧa, a Dda Muḥ, ad s-xedmen. Mais tura dans l'immédiat, a Naṣer, a Naṣer, dans l'immédiat, tura, dans l'immédiat, tura akkagi. Tura d amuḍin. Axir lehna, awal lɛali, ur ilaq ara même pas nekkni ad nkeṭṭer lhedra ɣef wayakini. Tenniḍ-d awal, ilaq ad d-tili tifrat, ilaq le respect. Ça y est, on arrête là. Il faut pas trop dire, non, on va pas en faire un sujet, ayen txalṭi. Kul yiwen ad t-neǧǧ deg nniya-ines. Il faut pas trop focaliser sur la question. Il faut pas trop, acu ara k-id-iniɣ? Normalement, ur nettezzi ara ɣef temsalt a Naṣer. Voilà. Tenniḍ-d ayen ara d-tiniḍ. Il faut pas trop, diɣenni, en faire tout un, voilà. Maɛlic, maɛlic, tura nekkini nniɣ-d ayen i yebɣa wul-iw ad t-id-yini, aql-i nniɣ-t-id, par respect, yeɛni bla ma nejreḥ ni X ni Y. Tura nekkini aql-i ssufɣeɣ-d ayen i yellan, parce que mi ara twaliɣ akka-gin-ak, yeɛni, ḥaǧa akka-gin-ak, yeɛni, llant leḥwayeǧ a Dda Muḥ, bɣiɣ ara ten-id-iniɣ akka-gi, i leɛnaya-k. Ttwaliɣ belli tella ci- S'il vous plaît, a Naṣer. S'il vous plaît. Tenniḍ-d ayen ara d-tiniḍ, d acu tura ara neqqaz dakini? Nekkni nettmenni lxir, nettmenni lxir ad d-yeɣli gar watmaten, nettmenni ḥellu s lɛejlan i Muḥend Crif Ḥanaci, nettmenni la direction n la JSK ad mqaraben, ad ruḥen ad steqsin fell-as, ma zemren ad steqsin fell-as anda yella, qqaren-ak waqila il va être évacué ar Fransa. D acu ara xedmen nniḍen? Asmi ara d-yuɣal, ncallah, yeḥla u kullec s lǧehda-ines, bien sûr, la JSK nenna-t-id nekkni uqbel, nenna-d ilaq ad s-fken azal-is, la direction ad s-tefk azal-is i Mass Muḥend Crif Ḥanaci, ad iruḥ, ad iḥḍer les matchs, dans le respect u kullec. Nenna-t-id, mačči am i d ass-agi, mačči am i yuḍen. Nenna-t-id uqbel wakini. Et on arrête là. Nehḍer-it-id plusieurs fois. Mais ara twaliɣ ula ḥedd, kini ayen i walaɣ ula ḥedd. D acu ula ḥedd? D acu ula ḥedd? Initial. Et ça fait longtemps. Tura ayen d-yeḍran, yeḍra. Tura kul yiwen amek i yettwali. Tanemmirt a Naṣer, a Naṣer. Passons à autre chose, s'il vous plaît. Ya xuya, ẓriɣ, je peux pas passer à autre chose tant qu'on n'a pas fini. Il faut qu'on finisse, comme ça on peut passer. Ma yella neǧǧ, kini, pour moi, acu ara tkemmleɣ a Dda Muḥ? Ad d-iniɣ kan, ncallah, le comité de supporters-agi, il va faire quelque chose. Yeɛni, si akk sawen ad yeḥlu Crif Ḥennaci. Ya xuya, ncallah, ad s-xedmen. Ya lukan un hommage. D aya kan ad d-iniɣ. D awal lɛali. Wakken je vais passer à autre chose. Kini, il faut que ccɣel-agi, je peux pas passer à autre chose. Absolument. Kini, ncallah. Tura le comité de supporters-agi dak ixedmen, yeɛni, ncallah, il va faire, nekkini sliɣ-as ɛla kulli ḥal i yiwen, l'adjoint-nni, sliɣ-as déjà, yenna-d il faut que le problème-agi n Crif Ḥennaci, il faut ad t-nrégli. Ncallah, il va régler plus vite possible. Akkagi ula nekkni les supporters, on est bien, u diɣen les anciens joueurs ad ilin bien, u lɣaci akk ad ilin bien, u ncallah l'équipe-nneɣ ad telḥu mliḥ. Parce que ma yella tura nettḍeqqir akkagi, yeɛni, win i ixedmen i la JSK, neɣ yeɣleḍ, neɣ mačči d lɣerḍ-is, parce que yettimɣur, usan-d wiyaḍ, uɣalen xeddmen-as les fétiches, à la fin de compte, yemken teɣli ciṭuḥ la JSK. Alors, nekkini, pour moi, ncallah, wagi i yellan, ncallah, ad d-naki akk, ansi ad s-nerr tajmilt i Crif Ḥennaci. Tanemmirt a Naṣer. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Naṣer. Aya, ɛla xir. Tanemmirt-ik. Ur ẓriɣ ara, parfois, akkagi, même d wid i nwulef, d leḥbab n tedwilt, il m'arrive, akkagi, on est en désaccord. Amer d lebɣi, yiwen ma yewwi-d awal, ur yettɛeṭṭil ara, Ad d-yini awal ur t-id-yettɛawad ara rebɛa iberdan, xemsa iberdan. Yenna-d awal u xlaṣ. Diɣenni mačči d tadwilt anda ad d-nejbed tuḥsifin n zik neɣ winnat, acuɣef akka, acuɣef akka, yeɛni, ad nwet direct, d acu i nebɣa, d acu la question, d acu i nebɣa ad t-id-nini, u ad nwet ad nɛeddi. Donc, il faut pas trop focaliser sur une question. Neẓra ass-agi nwala-d belli la direction de la JSK a adressé un message de compassion, neɣ de soutien, de solidarité i Muḥend Crif Ḥanaci, anda tettmenni-yas ḥellu s lɛejlan. Voilà, tura amer d lebɣi, bien sûr, ad tili la direction de la JSK neɣ une délégation ad terzu ɣur-s, ad truḥ ad t-id-tẓur, ad t-encourager, ad tili tifrat, pourquoi pas, on n'a jamais cessé de dire belli ilaq ad frun, nekkni, la gestion, mbeɛd timsal la gestion, ad tent-frun s tin leɛqel, u xlaṣ. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ma tebɣam ad d-tessiwlem, une dernière personne, ma tebɣa ad d-tessiwel, ma ulac, on arrête le direct, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, rajit, rajit ad d-nessali au moins la photo-yakini n la JSK, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.